Nou andidan An Té Kozé, é sé on privilèj pou mwen di prézanté ankò Gracien, nou pa ka prézanté ankò, mé sé on plézi di risivwè'y. Gracien, byenvini. Mèsi pou akèy ou. Mwen ka pwofité lokazyon pou mwen salyé tout lé manmay, tout lé téléspektatè, tout moun ki ka suiv émisyon-tala. Mwen ka mandé Bondyé béni yo. Mwen lé rimèsyé sé tèknisyen Espérance TV, épi dirèktè-a, lé rèsponsab. Wi. Sé on travay fòmidab yo ka fè andidan télévizyon-tala. É nou ka mandé Bondyé kontinyé béni télévizyon-tala pou préparé tout on pèp pou risivwè Jézi Kris. Gracien, avan nou koumansé, nou kay prézanté moman-tala ba Bondyé. Ou pé priyé? Wi. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w pou bénédiksyon'w épi lokazyon-tala ou ka ba nou pou nou ouvè pawòl-la. Nou ka mandé'w gras de Lèspri Sen, ékléré nou, tiré tout vyé lidé prékonsi é pèmèt ke Lésentèspri enstalé kò'y pou lakonésans véritableman Jézikri transparèt an lavi nou. Nou ka priyé an non Jézi. Amèn. Ainsi soit-il. Wi, alò, nou andidan gran tèm-lan, le salut par la foi. Wi. Nou wè déja lapòt Pòl a Wòm. Apré sa, nou wè gran kontwovès-la. Apré, nou wè kondisyon lézimen. Épi, jòdi-a, nou kay palé vrèman de la justification par la foi. Gracien, lè ou ka tann palé di tèm-tala, andidan liv-tala, kisa ki ka vini a lèspri'w aprézan? Ében, prèmyé bagay ki ka vini a lèspri mwen, sé lèkspéryans an gran nonm yo aplé Martin Luther. É sé atravè liv-tala, i konprann véritableman kisa ki le salut é koumannyè ou pé risivwè lajistis Bondyé. Paskè pa on maléré, nou pé di on maléré, i fè tou sa i té pé, pou i té èt jis douvan Bondyé, i pa rivé. É sé la, lè i étidyé liv-tala, i wè ke sé par la foi ke pou nou aksèpté jistis Bondyé, nou pé pa fè ayen pou nou menm, é sé sa i fè. Épi la, nou sav ke sé on nonm ki ékri bokou anlè la justification par la foi, i édé bokou, é sé di li, a pati di li, ke le mouvement de la Réforme, le mouvement protestant, mentnan pran nésans dépi an lanné 1500, é ni 500 lanné jòdi jou. Dakò, dakò. Alò, nou kay palé di tèks-la nou té pou médité anlè'y toudiran simenn-lan. Hen, ki ka twouvé kò'y adan Women 3, 28. Wi. Alò, i ka di, Romains 3, 28, car nous pensons que l'homme est justifié par la foi sans les œuvres de la loi. Wi. Alò, tèks-tala, i ka palé ba nou la, é konsidéré ke nou pa bouzwen obsèvé lalwa. I ka di'w, nous pensons que l'homme justifié par la foi sans les œuvres de la loi. Sa vé di ke avan ou chèché obsèvé lalwa pou èt sové, sa sé on bagay ki enposib. Mé sé lafwa ki ka rantré an lign dè kont. Poutji? Paskè Bondyé za pran linisyativ di sové'w. Hen. Si i pran linisyativ di sové'w, sé ke dèpa ou menm ou té enkapab obsèvé lalwa. Paskè lalwa, nou kay wè, adan gran tèm-lan, lalwa, on sèl bagay i ka mandé, sé lajistis. Dakò. Wè. Mentnan, lè nou ka étidyé Women, épi nou ka palé de la justification par la foi, sa vé di ke tout moun sové par la foi. Lafwa sé kisa? Piskè tout moun, mwen jan ka di, mwen ni lafwa, mwen ni lafwa, ou pa ni lafwa pasé mwen. Alò, tout moun sové, ki mannyè sa ka pasé? Lafwa. Lafwa sé kisa? Lafwa sé kisa? Lafwa sé senpleman di wi a Bondyé. Di wi a Bondyé. Alò, Bondyé ka prézanté'w, i ka di'w, ich mwen vini. I fè sa ki té enposib ba'w di fè. É lè Bondyé ka di'w ich li vini, fò'w konprann sé sa an gran bagay tou bònman, en. Si, en, sé Jézikri, mentnan, ki pran, andosé limanité lòm, lachè, i vini pou i maché asou latè pou ba nou an ègzanp dè soumisyon é d'obéyisans, sa ke lòm té enkapab di fè, piskè i échwé adan jaden d'Édèn. É lè Bondié ka prézanté sa, sé lafwa, sé di wi, senpleman, wi, mwen ka kwè, wi, Bondié, mwen ka kwè. Sé lakwayans, sé sa. Sé aksepté pwomès-la pa lafwa. Dakò, nou kay viré anlè sa toutolon di sijé-a. Mé aprézan nou palé di les œuvres de la loi, é tèks-la nou kay pran an, sé Women 3, vèsé 19 a 20. Wè. É annou li tèks-la. Romains 3, versets 19 à 20. Or, nous savons que tout ce que dit la loi, elle le dit à ceux qui sont sous la loi, afin que toute bouche soit fermée et que tout le monde soit reconnu coupable devant Dieu. Car nul ne sera justifié devant Dieu par les œuvres de la loi, puisque c'est par la loi que vient la connaissance du péché. Èskè Pòl pa alé two lwen andidan déklarasion-tala? Èskè sa sé pa an anbara pou tout moun ki ka pòté bien wo la justification par la foi et par la foi seulement? Alò, donk, Pòl sav sa i té ka di a, paskè nou wè, lè nou fè lé prèmié entrodiksion adan tèm-lan, nou wè kè Pòl mentnan vini pou konbat an lidé, é sé lidé-tala ki té ni an, sé kè lòm pé èt sové, en, san lagras Bondié. San lagras, san lafavè Bondié, san lentèvansion dè Dié, lòm pé té sové kò'y. Sé sa ki té ka pwoné. É sé sa mwen di o déba, si ou ka sonjé bien, mwen di, sa sé an vaksen ki la pou prémini nou kont mové lidé-tala. Car san Bondié, lòm la, Jézi menm di, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Alò, Pòl ka di'w isi-a que ce que dit la loi, elle le dit à tous ceux qui sont sous la loi, afin que toute bouche soit fermée et que tout le monde soit reconnu pécheur. Fò tout moun rikonnet kò yo péchè. À partir du moment ou ka di ke ou pé fè an bagay di ou menm pou risivwè le salut, ou ka rèjté Jézikri é ou ka fè kò'w mantè. Donk, alò, lè Pòl ka palé di lalwa, di ki lwa i ka palé isi-a la? Ében, ésansièlman, i ka palé dè tout lwa mentnan ki té ka vini adan lékonomi jwif. La Torah. Hen? La Torah. Lè ou ka palé dè la Torah, espésifikman, ou ka palé di ki léson liv? Les cinq livres de Moïse. Donk, sé dè la, é sé pou sa Jézi di'w, mwen pa vini pou mwen aboli la loi et les prophètes. Donk, Jézi ka palé lansanm dé lwa, dé preskripsion ki té ka donk rényé asou lékonomi jwif. Alò, donk, adan tout Torah, adan tout la Torah, tout lalwa, i ni distenksion dè lwa, i ni lalwa moral, lalwa dé 10 kòmandman, i ni lé lwa sérémoniel, i ni lé lwa dè la santé, i ni lé lwa dè la nati. Alò, annou rèsté anlè lalwa moral. É èskè lalwa moral ka sové? Non. Non. Lalwa moral pa ka sové. Atansion sa ou ka di. Sa vé di kè si lalwa moral pa ka sové, mwen pa oblijé obsèvé lwa-tala pou le salut. Lalwa moral tèlman pa ka sové, en, tèlman pa ka sové, sé paskè Bondié pa té menm pé modifié lalwa moral. I pa té pé modifié'y. En? I pa té pé modifié'y. É sé pou sa, mentnan, i voyé gason'y adan lachè lòm, mentnan, pou gason'y maché, pou i montré lòm kè gason mwen ka vini, i kay maché dan la rèktitid dè lalwa, en, dakò, i kay obsèvé lé présèp, é sé pou sa i ka di'w, adan Sòm-lan, i ka di'w, mwen ka vini pou mwen fè volonté Papa, é lwa Papa andidan tjè mwen. Sé sèl moun ki rivé obsèvé lalwa, lalwa, apré kè Adan dézobéyi. Donk, sa vé di kè ni ou ni mwen, pèsonn pa kapab dè obsèvé lalwa. Sèl manniè ou ka pé viv an armoni épi lalwa, sé lè Jézi andidan tjè'w. A, dakò. Sé lè Jézi andidan tjè'w. Paskè sé Jézi ki vini ranpòté viktwa-la. É Jézi vini ranpòté viktwa-la, sé an ègzanp li ba'w. Alò. É ou menm, pa lafwa, ou ka di, Bondié, si ou voyé Yishou i fè'y, Yishou di mwen, sé sa pou mwen fè, mwen ka fè'y, mwen ka di wi. É atravè lè Bondié ka gadé mwen, atravè, sé sa, justification par la foi, lè Bondié ka gadé mwen atravè yich li Jézi, i ka wè mwen jis. Dakò. Donk, si i ka wè'w jis, é ou pa ni rézon di obsèvé lalwa moral-la. Pou ki rézon ou ka obsèvé lalwa moral, piskè ou sové pa gras? Mé non. Paskè lè mwen ka transgrésé lalwa, mwen sous le coup de la condamnation. É sé paskè mwen té sous le coup de la condamnation kè mwen pa té pé rivé a wotè lalwa pou mwen té viv épi'y. Bondié voyé ich li, i viv a wotè-la, i soufè dan lachè. É i fè, i réyisi. É réyisit-tala, sé ta mwen. Mentnan, nou ka ajouté lagras anlè sa. Mentnan, si i grasyé mwen, sé pa pou mwen viré dè risivwè lagras li, épi viré tonbé adan boubyé transgrésyon-an. Paskè lè mwen viré tonbé adan boubyé transgrésyon-an, donk mwen ka viré mentnan sous la condamnation de la loi. Mé lè mwen an Jézikri, mwen pa sous la condamnation de la loi. É sé la tout la diférans. Mwen ni entérè viv an armoni épi présèp lalwa. Non pa mwen kay obsèvé'y pou mwen èt sové, piskè Jézi ja fè'y ba mwen. Donk sé lè ou sové, Egzaktéman. Bondié ka mété Lèspri Sen andidan'w pou fè'w obsèvé lwa. Egzaktéman. É dayè, Lèspri Sen, dayè, mwen pa ni mérit. Lèspri Sen, piskè sé Bondié ki ka plasé andidan tjè mwen, sé pa mwen ka pran lwa ka mété andidan tjè mwen, sé li ki ka fè'y ba mwen, sé sa i di mwen dan Jérémi 31. Donk, i di sé on bagay i ja préparé lontan alavans pou pèsonn pa glorifyé kò yo. É sé sa. Alò, annou palé dè lajistis. Lajistis dè Dié, sé kisa pou ou? Èskè sé menm bagay épi le tribunal des hommes, la justice des hommes? A mé non. Ki diférans ki ni? A mé non. A mé non. Lè nou ka palé de l'acte de la justice, de la justification, sé on dékré kè Bondié sèl kapab dè pibliyé. É sé Bondié sèl ki ka fè sa. Sé on dékré par lequel i ka déklaré jis, sétadi, en, an armoni, an rèktilin épi lalwa, on nonm ki ka aksèpté di kwè a sa ich mwen fè a. Sé sa lajistis dè Dié. É nou ka li Women 3:21, ki ka ba nou on ègzanp anlè sa. Nou ka li 22 osi, an menm balan. Mais maintenant, sans la loi est manifestée la justice de Dieu à laquelle rendent témoignage la loi et les prophètes. Sé sa man palé toutalè. Wi. Lè i ka di kè sans la loi, la justice manifestée, la justice de Dieu, hein, ba laquelle i rann témwanyaj de la loi et les prophètes. Di ki moun i ka palé la? Sans la loi. Donk, lè i ka palé di sa, i ka palé dè jistifikasyon Jézi vini pòté a. Ah, dakò, dakò, dakò. Jézi vini pòté a. Donk, sé Jézi ki ka jistifyé nou. Sé Jézi ki ka jistifyé nou. Mé la, i ka di sa la, mentnan, ba Jwif épi payen. Dakò. Isi-a, Pol ka di sa la. I ka di, mais sans la loi, la justice de Dieu est manifestée, à laquelle rendent témoignage la loi et les prophètes, c'est-à-dire les Écritures ka rann témwanyaj. É o vèsé 22, i ka di, justice de Dieu par la foi en Jésus-Christ pour tous ceux qui croient, et il n'y a point de distinction. Sa vé di, ki Jwif, ki payen, dépi ou ka kwè. Dakò. Piskè pou lé Jwif, yo té ni an sipéryorité asou lézòt nasyon, asou lé Jantil, kon yo ka di, lé payen. Paskè yo té ni lézorak Bondyé. Èskè jòdijou nou pa dé ti Jwif, antrè parantèz? Ében, si sa fèt, sé malè pou nou. Ou pa pansé kè défwa nou kwè nou sipéryè ki sé lézòt rèlijyon-an, pétèt an dizan sa, dòt moun ka di, mé kisa frè-a ka di la? Mé sé sa. Mé an réyalité, véritab mésaj-la nou ni a pòté douvan mond-lan, sé mésaj la justification par la foi. Sé éséyé fè tonbé lé tabou épi lé baryè pou di'w, sé pa ayen ou kay fè pou risivwè la faveur de Dieu, piskè Bondyé ja pran linisyativ di fè'y. Mentnan, viv an armoni. Sé vré osi, paskè lè kwayan-an, krétyen-an, kon mwen yé a, mentnan, mwen alèz pou mwen di kè Bondyé jistifyé mwen, i grasyé mwen, é mwen sové. É fòk mwen sa di sa. Nou sav, a on sèten moman, té ni on gran kontwovès asou la sibstitisyon. Ki vé di kè sèten moun té ka di non, Jézi pa sibstityé kò'y ba nou. Alò, sa ou ka pansé di sa, piskè nou ka palé dè la fwa an Jézi-Kris, piskè véritab fwa an Jézi-Kris, sé aksèpté'y kon on sovè pèsonèl. Egzaktéman. Aksèpté'y kon on sovè pèsonèl. Mé pwoblèm yo ka palé dè sibstitisyon, sétadi kè èskè on èt pé pran plas mwen, pi péyé kondanasyon-an. Bib-la klè asou sa. Jézi, mentnan, pran plas mwen an. Laprèv é tèlman tanjib. Tèlman, si Bondyé té ni on lòt posibilité di sové lòm, i té kay sové lòm, i té kay kité ich li an syèl-la, gason'y an syèl-la, épi li menm, lé manm dè la Trinité, le Père, le Fils et le Saint-Esprit, rété andidan syèl-la, épi bon, déklaré senpleman kè i kay sové lòm toubònman, i kay chanjé swa on présèp, i kay chanjé on bagay, oubyen i kay chanjé on lòm vyé, fè on nonm nèf, épi sové'y. I pa fè sa. Alò, pou nou pé èt klè anlè sijé-a, é sa vé di kè Jézi vini, i pran kondanasyon mwen, i pran kondanasyon mwen, i pran lanmò mwen, Ki mwen, ki mwen omoseksyèl, ki mwen kèlkeswa adan boubyé-a mwen yé a, Jézi désann dan la pwofondè boubyé-a, pi i pran mwen, pi i rèlèvé mwen, kèlkeswa ak-la mwen té komèt la. Ou kwè Jézi ka sové omoseksyèl, é adiltè, é ganstè, sé téworis-la, ou kwè Jézi ka sové tout sé moun-tala? Jan 3:16, Bondyé tèlman enmen lèmonn, kè i ba gason'y, afen kè kikonk kwè an li, kikonk-lan, Sé kèlkeswa moun-lan. Kèlkeswa moun-lan. Kèlkeswa kondisyon'y. Ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Kèlkeswa moun-lan. Fo pa pèsonn di jòdi-a, a non, mwen two gwo péchè, mwen pé pa èt sové. Bondyé fè tou sa i fè pou i sové lòm, kèlkeswa kondisyon'y. Dakò. Annou avansé adan ti kozé jòdi-a. Èskè ni an solisyon ba Women 3:23? Annou pran tèks-la. Romains 3:23. Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Lé téléspèktatè, lé mavi entènòt, kay wè nou mété lè dwa anlè lison nou fè anlè ti kozé dènyèman, nou di tous la, TOUS, tous. Tous péché, sont privés de la gloire de Dieu. Alò, mé vèsé 24 la ka di nou, nou poko rivé la, nou poko rivé la. Pa alé vit. Piskè mwen ni dé kèsyon la ba'w, Gracien. Pa alé vit, pa alé vit. Aprézan la, aprézan la, piskè tèks-la di konsa, tout moun-lan péché é yo privé de la gloire de Dieu. Èskè ni an diférans ant le péché é les péchés? Si wi, ki diférans? Entre le péché. Le péché et les péchés. Èskè ni an diférans? Donk, le péché qui a causé la mort du Fils de Dieu, sé dépi Adan péché dans le jardin d'Éden. Koub péché-a avansé. Bondyé fè de fason pou éradiké mal-la é pou pèmèt sisité lèspérans. Et jusqu'au retour de Jésus, le péché kay la. Mentnan, tout sila ki risivwè Jézikri a, kay mété kò yo hors du péché. Viv hors du péché, sa vé di viv sous la grâce. Sous la grâce. Bondyé padonné lé zérè, lé péché pasé. Mentnan, ou pa ka viv dans le péché. Sétadi kè ou pa ka kontinyé a viv dans le péché. Sa pé rivé kè i ni an aksidan. Mé Bondyé pansé a sela é i prévwa. I di'w, si ou péché, si ni an aksidan, mwen ni an avoka auprès du Père, Jézikri. Mé kèsyon mwen an sé, ki diférans ki ni ant le péché et les péchés? Si ni an diférans, sé kisa? Kèl diférans ki pé ni? Mentnan, ki le péché, ki les péchés, an sèl péché ou les péchés, ben. Mentnan, si ou ka wè an diférans, di mwen. Non, piskè lè nou ka ègzaminé tèks-la, nou ka wè, pa ègzanp, an ti manmay ki fini né, i ka né péchè. Wi. Mé i poko péché. Sé sa, wi. Donk, i poko fè lé péché. Lé péché, sé, pou mwen, sé lè i koumansé di i ka kwè. Wi, lé péché, sé lé konsékans di le péché. Wi, sé sa. Piskè le péché, nou tout la ka né pa rapò a Adan, péchè. É sé poukwa tèks-la tèlman enpòtan. Un seul homme, le péché est entré dans le monde. É sé poukwa i ka di konsa, é yo tout la privé de la gloire de Dieu. A ki moman lòm pèdi la gloire de Dieu? Ben, lè i péché. Wi. Dans le jardin d'Éden. Wi. Ben, sé la i pèdi la gloire de Dieu. É tout sa ka vini dèyè'y, mentnan, adan menm kòz-la. É ki définisyon ou pé ba le péché? Apa di déklarasyon-an ka di kòmkwa kè kèlkeswa moun-lan ki transgrésé lalwa, ka péché. Péché, c'est la transgression de la loi. Mé mwen palé définisyon-tala. Mwen palé définisyon-tala. Ou palé, sé sa Bib-la di. Mwen palé. Ben, péché, pou ki rézon yo ka di péché, sé raté le but? Wè, sé pasé akoté, sé manké le but. Wi. Wè, sé manké le but, pasé akoté. É sé sa véritableman le péché. Wè. Paskè Bondyé ba nou mentnan an but. An but. É Bib-la ka di nou kè Bondyé mété dans le cœur de l'homme la pensée de l'éternité. Dakò? Wi. Donk, Bondyé, donk, mentnan, dépi avan la fondation du monde, Bondyé té ja préparé dé bòn zèv ba lòm. Mentnan, une fois lòm pa ka réyalizé sé bòn zèv-la Bondyé fè, i ka manké le but. Donk, i péché. À partir du moment ou péché, ou manké le but. Donk, nou séparé di Bondyé, séparé di Bondyé. É nou pèd la gloire de Dieu. Ou pèd la gloire de Dieu, ou do a do épi Bondyé. Voilà. Dé ami ou té yé, ou vini ènmi épi Bondyé. Paskè glwa-tala té ka pèmèt nou di wè Bondyé fas a fas. Lè mwen di nou, mwen ka mété kò mwen an adan. An adan, wi. É fas a fas. É pa rapò a sa, le péché vini mété an séparasion. An séparasion, an baryè. Wè, wè, an fosé. Wi. É sé Jézi ki vini konblé fosé-tala ba nou. Trè bien. É sé pou sa, mentnan, fok nou pasé pa Jézi pou nou sa janbé pon-an. Donk, swa nou, sé Jézi ki pon. Donk, vèsé 24 la, aprézan. Vèsé 24 la ka di nou, wi, et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est donc en Jésus-Christ. É sé pou sa nou li toutalè-a. Sé pa ni lwa, ni obsèvé présèp, ni rien du tout. Mentnan, ki kay fè sa ba nou, sa sé linisiativ Bondié ba nou. Dakò. É sé lanmou Bondié. Nou kay pran dé, pétèt twa tèks, en, é adidan, é pou nou viré asou la jistis di Kris, wè. Annou li sé tèks-tala. É Women 3, 25, épi Ébré 9, vèsé 5. Wè. Women 3, 25, nou ka li. C'est lui que Dieu a destiné par son sang pour être pour tous ceux qui croiraient victime expiatoire, afin de montrer sa justice, parce qu'il avait laissé impunis les péchés commis auparavant au temps de sa patience, afin, que dis-je, de montrer sa justice dans le temps présent, de manière à être juste tout en justifiant celui qui a la foi en Jésus. A, sa sé an tèks ki konpliké, sa, pou sèten moun. Wi, wi, wi. Mé sé an tèks ki an tèks fò. A wè, sé an tèks ki fò. Asou la justification par la foi. Absoliman, absoliman. Wi, sé Jésus-Christ que Bondié a destiné par son sang, maintenant, pour être pour tous ceux qui croiraient, pou tout moun ki ka kwè, victime expiatoire. É i ka di nou ke i té lésé enpini sèten péché. Alò, mwen pa sav kisa Bib ou a matjé, mé ta mwen an matjé, vèsé 25 lan, pa expiatoire, victime propitiatoire. Èske sé sa ta'w la matjé? Wi, pou victime propitiatoire. Propitiatoire. Dakò, dakò. Piske lè nou viré adan Ébré, nou ka jwenn menm mo-tala, piske propitiatoire. Le propitiatoire té ka twouvé kò'y dans le sanctuaire terrestre. Exactement. Annou pran Ébré, chapit 9, vèsé 5. Propitiatoire. Wi. Wè. Ében, Ébré 9, vèsé 5. Ébré 9, vèsé 5. Au-dessus de l'arche étaient les chérubins de la gloire, couvrant de leur ombre le propitiatoire, c'est-à-dire ce qui est propice à Dieu. Ce n'est pas le moment de parler en détail là-dessus. Wi. Propitiatoire, ce qui est propice à Dieu. Alò, pou nou viré mété an mémwa, en, é lé téléspektatè ki ka gadé épi kouté émision-an, nou sav ke dan l'arche, l'arche de l'alliance, l'arche de l'alliance, ében, kouvèti-a, sé li ki té le propitiatoire. Propitiatoire. Ki signification le propitiatoire? Ében, propitiatoire, nou, adan propitiatoire, nou ka wè ce qui est propice, propice à Dieu, qui appartient à Dieu. Donk, é kouvèti-tala ka fè référans a lagras ki ka kouvè, ah, c'est extraordinaire, ki ka kouvè le péchè. Sé mo-tala mwen té ka atann nan. Sé lagras. Lagras. É sa bien, sé poukwa, andidan l'arche-la, i té ni dé zéléman, ou pé raplé nou sé zéléman-an, brièvman, ki té andidan la? Ah, wi, asou le couvercle propitiatoire, mentnan, i té ni la loi des 10 commandements, andidan. Andidan l'arche-la, wi. Andidan l'arche-la, i té ni la verge d'Aaron qui avait fleuri, épi y avait un bol contenant la manne. Dakò. É bol-tala, mann-tala, ki té ka senbolizé la nourriture du peuple dans le désert. É tou sa té kouvè pa lagras Bondié. Lagras Bondié. Nou pa ni piès mérit, é sa ekstraòdinè. Lè ou wè lòm tonbé dan le péché, kisa Satan té ka espéré Bondié té kay fè? Ah, lè ou wè lòm tonbé dan le péché, Satan té ka espéré ke Bondié sé kay dé bagay, swa détwi lòm, ou ankò chanjé lwa-a. Mé Bondié pa fè piès. I pa chanjé lwa-a, i pa détwi lòm. I voyé an nich li sanblab a lachè lòm pou maché adan latè, pi konnèt lafen, lafatig, laswaf, pi konnèt mentnan lé trayizon, lé reniman, le crachat au visage, tout cela pou sové lòm. Mé sé ekstraòdinè, piske dépi le jardin d'Éden, nou ka wè, dépi lòm péché, sé toujou Bondié ki vini vè lòm. Wè, sé sa. Adan, ki koté ou yé? I vini, i pòté sékou. Nou gadé lè manmay é lé patriyach koumansé dévlopé. A chak kou-a, Bondié ka entèvini pou rédi ich li. Sé sa. Adan Noé, i entèvini. Wi. Dan la tour de Babel, i entèvini. Sodòm é Gomò. Chak kou-a, Bondié ka vini vè lòm pou avèti. Èske ou pa pansé ke gras Bondié, a an sèten moman, kay pran fen? Ében, i ni an moman, éti lagras kay pran fen. Lapokalips ka di nou, i kay ni an moman éti Bondié kay di, c'en est fait. C'en est fait. Moun-lan ki souyé a kay kontinié souyé kò'y, moun-lan ki sen an kay kontinié santifié kò'y. Épi, nou kay wè ke sé moman-tala, Jézi kay dépozé sé vètman wayo, sé sasèdota'y, kay revèti lé vètman wayo, épi kay vini asou latè pou chaché tout moun ki aksèpté gras li épi jistis li, épi ki kouvè di, ki abiyé de la robe de justice. Annou fini anlè tèks-tala, piske lè-a ka kouri tèlman vit. É Women 3, vèsé 28, épi nou ka pòté an konklizion anlè tou sa nou di a. Women 3, 28, hein, en dehors des œuvres de la loi. Car nous pensons que l'homme est justifié par la foi sans les œuvres de la loi. L'homme justifié par la foi sans les œuvres de la loi. Wi. Sa sé la déklarasion di Bondié ki déklaré. Sé Bondié sèl ki ka déklaré'w jis atravè mérit Jézikri. Dakò. Èske lè Pòl ka fè déklarasion-tala, i pa ka palé sirtou ba lé Jwif ki té fòmalis, sa nou ka aplé dé Farizien endurcis, dé Juifs dans la chair, épi éti yo té kwè ke la sirkonsizion té ka, si ou pa fè sa, ou pa kay sové, si ou pa obsèvé tout lalwa, dans tous les détails, ou pa kay sové. Èske sé pa partikilièman ba sé moun-tala, tèks-tala ka di kòmkwa ke ou pa sové par l'observation de la loi? Tèks-tala, an prèmié lié, ka konsèné sé moun-tala, mé i ka konsèné tout limanité, tout moun osi, piske Bib-la, kòm di Ébré 4:12, la parole de Dieu est vivante, hein, plus tranchante qu'une épée à deux tranchants. Sa vé di kwa? Sa ka vé di, jòdi jou, ou ka jwenn dé moun ki ka fè dé bèl zèv karitativ. Dé moun ki prè, si ni an siklòn, ni an bagay, mété tout anjen yo, mété tout lajan yo ni, mété tout sa yo ni pou volé o sékou moun. É la, lè ou ka palé di sé moun-tala di Bondié, yo ka di'w, atansion, mwen pa janmen mété pik anba pèsonn, en. Mwen pa janmen fè sesi, mwen pa fè sela, mwen fè sesi, mwen fè sela. Ou konprann? Alò, donk, tèks-tala, i ka fè lé dé rèvè pou lé Jwif laba, é i ka travay pou lé payen, pou sé mentnan ki pa té ni privilèj lé Jwif, mé ki lé vini an aksè o sali. Tan nou fini, Gratien, nou sav ke lison-an ka démontré nou ke la justification, c'est seulement par la foi nou pé èt jistifié, mais non par les œuvres de la loi. Ében, ou té priyé pou koumansé, mwen kay priyé, épi nou kay fini ti kozé-tala jòdi-a. Papa Dié, nou ka rimèsié'w pou moman-tala nou pasé a. Mèsi ou gidé nou pa le Sentespri, é ke nou lé mété an pratik lison-an ki ka dégajé ke sé Jézi sèl ki ka sové, é ki ka sové pou létènité. Sé priyè mwen an non Jézi. Amèn. Amèn. Amèn.